An! Mingaw ka, Tita Jinjin? Asa day si Tita Jinjin? Ikaw. Lakaw. Kaluoy gibilin ka ni Tita. Ano? At tanaw? Dili man si Tita si Tita Jinjin. Asa si Tita Jinjin? Wala. Wala. Kaluoy gimingaw ka sa iya. Ano man love ni mo, Tita? Ma'am. Later na. Magdididayon ta basta to. Bagon ni mo si ma'am. O tawaga si Tita. Tita. Ali na. Wala na, tita. Dili balo pipi. Hello, tita, ma'am. Dili ka balo? Pepe. Naamaw. Amaw ka? Ama, Pepe. Amaw, pipi, amaw. Pepe, ma'am. Ikaw ra amaw. Amaw ka. Si ma'am amaw? Ma'am amaw? Ikaw ra amaw. Teeth? Pakita ka, Tita, imong teeth. Anang nice nga teeth, be. Smile. Smile kay tanaw ni Tita. Simot kang Tita ang mouth. Ang mouth, simot. Anak. Kataw si Tita. Kantahay sa si Tita para magdididayon ta. Kantahay si Tita atong baby, baby, one more time. Sige na, go. Oh, baby, baby. How was it? Alam, ma'am. Ha? Hindi, alam, ma'am. Dili ko kabalo? Ikaw daw, be? Hindi, Pepe. Dili po si baby balo. Babay na lang ka, Tita. Babay, Tita. Papa, tita. Love you, Tita. Good night po kang Tita na. Alas, tita. Mama. Mama. Plain kiss. Kiss time, Tita. Kiss.